Вот легендарный состав «Горизонт плюс» 2019 года. Там садись, стулочку бери. О, кому? Счастье вам. Горизонт, да? Горизонт. Горизонт. Ытык мааны кырдьаҕастар, ыҥырыылаах ыалдьыттар, биллэрин курдук биллэрин курдук быт сомоҕолоһуу сыла буолар. Онон оттон саха норуота киэн туттара элбэх кэрэ үгэстэрдээх. Олортон биирдэстэринэн ыһыах буолар. Ыһыах былыр-былыргыттан күүтүүлээх күндү бырааһынньык. Ыһыах букатын күн былыргыттан иһэ төрүт культуралык быстыспат сомоҕото. Сайыҥҥы ыһыах былыр-былыр